And yuh also have $7,000 from, again? Yeah, again, from George Blake from America. George Blake from America, $7,000. George Blake, hold it on. One, two, three, four, five. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every 400, 400, man fi borrow, man fi this for mi. Fuck dat. Jen Jen. Wah gwaan, bredda? Yuh deh, man. Di man dem seh inna di sun a shine. It's a dark, dark shades like Ray Charles. Yeah, man. They a walk round and seh mi a give yuh a stroll pass, everything already. I have two donation fi give yuh. Yuh done know, fi walk past and mek sure seh wi give yuh a blessing and know seh everything good. True, true. So everything good otherwise? Yeah, man, everything alright, bro, God, man, yuh see. Yeah. Yuh see how sick up with it, love to see you up and running, still, yuh know? Yeah, yuh know, everything good. Yuh see? Yeah, yeah. Yeah, so glad to know seh yuh up still, yuh see? Still a fight it, yuh know, everything good. Yuh know, full 100. Yeah. Yuh know, mi deh a try fight it, yeah. By the way, it come on good, man. So yeah. You feel much better and thing, yuh know? Hopefully, yuh know. Pray fi di health and strength daily. Which is right. Deh a stroll round, deh wid Marvin Morgan, see him, yuh know. Whole heap a blessing and love, man, I respect the world, yuh know. And deh wid, yeah, and deh wid Dicky. More blessing to everybody, yuh know? Yeah. Yeah, man, yuh know di thing, man. Health and strength wi a deal wid. So, Jim, yuh have a likkle donation from Sylvia and her 8-year-old daughter, Abigail, from di USA, $3,000 from Sylvia and her 8-year-old daughter, Abigail. Yeah. Miss Sylvia. Yeah. And her 8-year-old daughter. Whole heap a love, respect. Whole heap a blessing, yuh see mi? Give thanks to it a lot. Straight. Much love. Straight. Yeah. I have also Mikey Jungles from Brooklyn, New York. Yeah. $2,000 from Mikey Jungles, Brooklyn, New York. Mikey Jungles, whole heap a respect and honor, family, yuh see mi? Blessings every time. Give thanks a lot, yuh see it? Yeah. Whole heap a love. Yeah, man. Yeah, man. Yuh done know seh di journey still a continue, see mi. Yeah, man, cool, no, bredda, man. One and two donation. Yeah. Can't stop it, 'cause yuh done know a good thing, yuh see mi, bredda? So mi want fi tell all a di donors dem from dem kind a thing now, whole heap a love to everybody. Dem send it out fi mek mi have this right now, yuh see mi, bredda? Yeah, true. So whole heap a blessing to everybody, man, yuh see? Yeah. Thanks a lot. Really appreciate everybody weh dem give to mi, yuh know, Parry? Yeah, yeah, for real. Yeah, man, so a it, man. People dem seh dem always a see yuh. People seh dem always a see yuh inna bed, yuh know. Dem want see yuh come outside more time, see yuh inna wheelchair, do it. Better chair and that, man, yuh see? Yeah. Well, somebody seh dem ship off a wheelchair, yuh know, so. Yeah, hopefully, yeah. Di hands a di Almighty and everything alright then. Yeah. Can reach fi yuh, yuh see mi? True. So wi haffi get di call fi yuh seh touchdown. And wi can go and collect it, yuh know. One a di motor one dem as well too. Oh, great. Yeah, so it's a good look. Yuh know, so dat it a happen. I'm glad fi it, bredda, man, yuh see it. Yeah, yeah. Yeah, I really glad. Yeah. Dem seh yuh know di thing go, family. Yeah, bredda, man. Blessings, man, yuh see it. Alright, whole heap a love and respect to everybody. Alright. Yeah, man. Dream team. Dream team. Real team. Yes, man. Speaking. Straight up. Look, I mek a walk then. Yeah, man. Yeah, yuh done know. Yeah, man. Journey same way, yuh know. Journey same way, never stop. Never stop, yuh know. Yeah. Come look fi great Jin Jin. Yeah, check it. Check it. Whole a vibe. Yeah. Blessing yuh, boss, man. I really like it. Real life. Real life. Chop, chop. Check in. Yeah. Alright, then, Jenna, Jenna. Yeah, alright. Circle again, yeah? Up top. Alright. Circulation. Yeah, yeah. Good day, good day, Miss Joyce. Good day. Good day. Good day. Good day. How you feeling? I feel bad. Hungry. Hungry? Mi eat not a thing inna mi belly. So mi belly flat. So, what happen to di money? What happen to di money from what day? It nuh done. It done already? Alright. Yuh see, mi have some donation fi yuh then. Yuh see, yuh nuh have money, so yuh gotta have money now. So yuh so yuh a spend on? We a buy food and stuff. Hard food. I have to try and save some money, Miss Joyce. Yuh can't spend off all a di money, so try. Yeah? Yeah, yeah. So yuh alright otherwise, though? Yes, man, yes, man. Mi alright. Yuh can see that. Alright then, likkle, so when yuh see mi, mi likkle help corner donation fi yuh. So we have $6,000 from Nana from England. Miss Joyce. Dem memba mi, Lord have mercy pon dem, mek dem, Lord, gi dem pocket full up. Dem always a go memba yuh. Thank di Lord, mi never do no bad. Mi do everything good. That's true. I eat mi at di back. Yes. Yeah. Mi go out a street deh so. Yeah. Mi want him back in. Yeah. That's $6,000 from Nana. Wow. Come hold your hand. One, two, three, four, five, six. Yeah. From Nana. So from Nana. Tell Nana thanks. Tell her. Want see her, I want see her. When I done kiss her, everything come out pon mi. It's that I see her. Yeah, you can tell her many thanks. Yes, yes, man. No, no. You want to see her? Yeah. When she come Jamaica? Anytime she come. Yeah, she deh England. Anytime she come. You gotta tell her to come visit yuh when she come. Yes, man. What do you? You can't make him go back and visit. Alright. I like mi, I tell her. No. I am also. They don't make me hungry at all, no. No. Yeah. No, dem don't make mi hungry. Dem don't make mi hungry. Mi eat, mi eat, mi eat. Sometimes mi just chop. Eat too much. But mi eat. But you eat. But mi eat. Give God thanks. Give God thanks. And you also have $7,000 from, again? Yeah, again, from George Blake from America. George Blake from America, $7,000. George Blake, hold your hand. One, two, three, four, five, six, seven. Give George Blake thanks. So tell him many thanks. I want to kiss him. You want I want to hold him. And when I done hold him, he nuh come back a crying again. No. Okay. Him have to stay with me. All right. All right. Right. You hear that, George Blake? Yeah, yeah. Big up yourself, George Blake. Big up yourself. Say whole heap a thanks. Tell him many, many thanks, many, many. It a come again. Yeah, it a come again. It a come again. So you have, this is from Jean from America. Her name is Jean from America. $8,000. Sure. It a come. Miss Joyce, that's why yuh fi alright and laugh and mek we feel nice. 'Cause we nuh like when yuh sad. We love when yuh happy. So like when yuh happy now? Yeah, man. Yeah. $8,000 from Jean. Dem mek mi feel like mi nah go down inna di hole deh, dem, no. Mi and dem a go one time. Come on, thanks. Two, three, again, four, again, five, again. Six, seven, eight. That's from Jean. Tell Jean thanks. This is from Jean. When dem a come? Mi nuh know when she a come, yuh know, mi haffi go find out when she a come. Tell dem seh dem fi come up to mi. And come look fi yuh. Ah, tell dem seh, if mi nuh come, mi a go turn Anansi. Yeah. And live under dem bed. Don't laugh. Don't laugh. Thank you very much. Again. Yeah, more again. What of that, Mister? You have more again. You have $3,000 from Sylvia and Abigail and her 8-year-old daughter. Sylvia, her daughter, 8-year-old Abigail, $3,000. One, two, three. That's from Sylvia and her 8-year-old daughter. 8-year-old daughter, thanks. May the Lord bless him. May the Lord bless dem and keep dem. Yeah. 'Cause every day dem come. Dem seh I so eat. Sometimes mi nuh even know where dem come from. Some likkle pickney. Yuh eat yet, Miss Joyce? Yes. Yeah. Thank the Lord. Thank you, Jesus. Your food basket will never go empty. Thank you, Father. Yeah. And thank everyone who add Miss Joyce. Many blessings and many thanks. And hope your food basket will never empty. Empty. Never. And bless the likkle baby what is 8-year-old and her mom. Thank you very much. Abigail. And Abigail. Thank you very much. And blessings to Nana. Blessing to Nana. George Blake. George Blake. And Jean. And Jean. Many thanks and many love for Miss Joyce. Yes, Miss Joyce. Thank you. So yuh done know we a keep on check pon yuh same way. Anything else come up. Anything come up. Yeah. And when dem come Jamaica, mi a tell dem fi come look fi yuh. Huh? Lord know mi like see dem now. I waan see dem now. Waan see dem now. Waan see dem now. Well, yuh can't see dem now because through corona time. Oh. So nuff a dem nah really travel because of corona. So when dem can travel, when after corona, then dem a come visit yuh. What? Yeah. Yuh have to sleep with mi, yuh know. Yuh have to sleep with yuh, of course. We. Yuh poor dem, poor dem go out a start bawl. Yeah. Murder police! Come help mi! Mi a run. Come. See mi from. Yeah, and dem a cook a pot. Barbecue and cook a cook out inna keep. Definitely. Yuh see what I mean? Yeah. Yeah, that part deh fi go out. Oh, yuh lively, sir. Yes, massa. Mi nah mek dem trouble mi, yuh know. Yeah. But mi nuh hungry. Dem who come? Dem nah go weh and mi nuh eat. Yeah. Mi haffi eat. If mi eat, mi haffi eat and mi belly seh tek mi go a toilet. Yeah. Really? When unu come, unu will see mi same way. Yeah. Same way. Yuh same way. Same way, same way. Yeah, man. When mi vision it. Yuh vision wi? Yes. Yeah. When? When I vision, mi nuh want marriage time. Mi want to But. So we coming. See a parcel come from foreign, yuh know, man. And when yuh lift up di parcel, can't lift it. Heavy. I seh, "Miss Joyce," mi seh, "Oi!" And yuh call mi seh, "Bam, parcel." Whoop. And mi jump out and mi sleep. That's nice. That's a good love. That's nice. Yeah, that's nice. I'm going. I'm going. And mi nuh mek nothing trouble mi. Yeah. And mi eat. Yeah. And mi a go cook now, water this. Alright. Yeah, cook. We a cook. We a go cook. Eh? We a cook. Well, mi piece a salt mackerel. Wow. Okay. Rundown, yuh a cook rundown? No, let mi tell yuh. Piece a salt mackerel with pepper and onion and scallion. Not nuff, yuh know, not nuff, because mi food a nuh my trouble. Mi nuh eat nuff. Yeah. Plenty. And mix it up. Put it down and one deh so, one deh so, one deh so, water deh so. Alright. Food deh so, food deh so. Eat. And mi alright. And mi glad when mi see unu deh. Yeah, man, we glad fi see yuh. Yuh know when mi vision it? Yes. Yuh know when mi vision it? Night before last night. Yeah, yuh vision mi. Yeah. And it come today. Miss yuh wid a big. Basket pon yuh head. Basket pon mi head. When yuh come wid di basket. Yuh seh, Mister Jess, dem send mi fi yuh, yuh know. Mi seh, wah mi do? Mi nuh do nothing. And mi nah lef yuh. Alright, a so mi a seh. If yuh need mi come and build yuh house, cyaan hold it, haffi hold right yah so. A long time mi deh yah, yuh know. Yeah. From Joseph William and him wife deh yah. Okay. Dem deh right yah so. And when father a go dead, father seh to mi seh, "Miss Jess, remember now, yuh know, don't go nowhere. Stay right yah so." And mi vision go, and mi vision come and mi seh, "Alright, sir. Nothing nuh wrong. Mi deh alright." Okay. Yeah. Mi sight yuh. Mi sight yuh a come, yuh know. Yeah. Yeah. And I'm here. I know him here. I know him is here. I know him there. Yeah. Yeah. Good dream. Mi sight him a come. Yeah. Look through di gate and see. Yuh a go always see mi, mi a go always a come. Mi nah go stop come. See yuh. Yeah. So yuh a go have whole heap more vision fi see mi a come. So, keep on. Yeah. Yeah, yeah. And bless up yuhself, yeah? Take care. Until next time, yeah? Oh. Alright. Keep it going, yeah? Take care, yeah? Alright, alright. Yeah, I must wear di slippers fi yuh foot, man. Mi nuh, I nuh shoes, di same way God give mi. A same way mi a go home wid it. Alright. And when dem put it pon di foot. Yeah, take care. Yeah, take care. Mi a take off and put it round. And mi, by time mi come, and mi never come down wid no shoes. Mi a go home wid it same way. Yeah. Same way. Alright then, Mama. Bless up. Alright, yeah, take care. Take care. In Jesus' name. Yes, same to you. Amen. Amen. What yuh feeling? Well, so-so, yuh know, alright. Can't complain. I rest mi, I rest. So, yuh know. I go and rest up. And I listen to di rain. Okay, I go and rest up little. Eh? When di rain stop fall fi a likkle while still. Yeah. Rain definitely stop fall. So Trini gone a work, Dion? Yeah, she gone do up her maths, yuh know. So mi deh yah gone keep back and ting. Yeah. I go and keep her right and yeah. When she come, because mi have some donation fi him as well too, yuh know. Yuh know, somebody contact mi about di TV as well too. Okay. Yeah, so I get a TV fi yuh very soon. And yeah, and yeah, and your radio. Yuh know, so yuh can put it up on wall. That's wonderful, man. Yeah. Yeah. Cause yuh know, want to paint as well, people paint out inna fi him door. Yeah, yeah, we da organize it, yuh know, but true we da wait pon somebody who check dem, we never do one really buy di bulk one. So we da wait pon dem fi give back an answer. Yeah, yeah, yeah. We just a take di greatest ting inna our league. Just want paint up and, yuh know, get yeah, man, try if I can get two paint fi him as well, so. Yeah. And make sure seh Tata up and running. Right, Tata. Yuh know, when dem, long time fi dem, man. People dem reorganize it. I paint dem paint it blue. Long time dat. But, yeah, just not so long, about a year ago. Alright then. Or more. Mi try organize a donation fi yuh. Tata, wah gwaan? Hello. Yuh alright? Yes. Yeah, man, yuh talk strong, bro. Yeah. I see if dem gone right down. Draw down. Dem draw right down. Draw right down. Oh. That's good. Mi see mi foot draw down too. I a get some vitamin C, but mi a watch it. If anything, mek him get some water pill or something. Yuh haffi tek him to di doctor. Yeah, mi a go a doctor, but true. Yeah, gone down. It is swell. It look like it's swell, but it's not swell. Sometimes when dem look for we, dem still haffi check it up, 'cause it can poor circulation. We know, we know, we know. How much did the other sandal did you, when it on night, it on night table. When it have a The first one, yuh nah wear back dat again. No, dat tie down yuh foot. Yes, dat tie it up. Yeah. Yeah, so, okay. So, Tata, I have a donation fi yuh. Yes, yes. Yeah, yeah, man. Corinthian and him wife Makeda from the US. is $10,000. Yeah, come count this fi yuh. What do you want? Corinthian and Makeda. That's it? Yeah. Five, six, seven, eight, nine, 10. So tell dem thank you. Yes, thank you very much. Corinthian. You nice people. Corinthian. Yeah, Jamaican long time boxer. Yuh hear bout him before? Eh? Yuh hear bout di Jamaican long time boxer name Corinthian? From way back inna your days. Yuh probably hear bout him. Name Corinthian. Seh Mister Corinthian, thank you. Mister Corinthian? Yeah, Makeda. Makeda? Yeah. My wife Makeda. Thank you very much, all of you people. Yeah. Nice people. And yuh also, no, hold on. Yuh also have $6,000 from, let mi see dat. From Nana, from di UK. Count this down, $6,000 from Nana from di UK. One, two, three, four, five, six. Six. Tell Nana thank you. Nana, Miss Nana. Nana from di UK. Tell Miss Nana, Miss Nana from di UK. Yeah. I thank you very much. Yeah. God bless you all. God bless you. And yuh also have, oh, this. Come back, look here. Also from Jean, from di US. This is $4,000 from Jean from di US. Miss Jean or Jean? Yeah, Jean. I think call her Miss Jean. One, two, three, four. $4,000 from G. Yeah, from di US. Tell G thanks. G from di US. Well, thank you very much. Yeah. And God bless you. Yeah. Exactly, last it, little. Yes, that's Jean from di US. So, Jean, Jean. Yeah. From di US. No, man, just look at me. There's another $2,000 from di daughter, from Sylvia and her 8-year-old daughter, Abigail. Tell Miss Sylvia and Abigail, thank you very much. Miss Sylvia and Abigail. Sylvia, Abigail? Yeah. Yeah, Miss Cynthia. Thank you very much. And Miss Cynthia. Huh? Sylvia. And Miss Sylvia. Sylvia. And Abigail. Abigail. Yeah. Thank you very much. Yo. So, Dion. Yeah. Yuh also have a donation fi yuh as well too from Nana. Okay. Yeah, from di UK. $3,000 from Nana from di UK, because she dem seh yuh and Trini always deh and look after Tata. Yeah. Thank you, Miss Nana, and God bless you all. Yeah. And this is, they say, this Trini nuh deh here. Yes, I will take it from her. So I'll give you Trini. So Trini gone to work. She gone to work, yeah. Yeah. So this is Trini. $3,000 as well from Nana for Trini. Thanks, Nana. God bless you. On behalf of Trini, she's not here, but when she comes, she'll get it. Yeah. Thanks very much. Yeah. Yeah. And Dion, this is from Jean as well too. $2,000 for you from Jean. Yeah. From di US. Thanks, Miss Jean. Thanks very much, and God bless you. And here's another $2,000 for Trini as well too. You lot will get 5,000 each. Yeah. Yes. Thanks, Miss Jean, on behalf of Sister Trini, and God bless you and keep up the good work, and may your basket never empty. Yeah. Yeah. So, after di donation we get so far. Yeah. So, as I say, we gotta start up di TV fi him. Yeah. Because already so much. Tell dem what yuh get fi yuh birthday. Yuh nah tell dem what yuh get fi yuh birthday. When was your birthday, Tata? Yes. When? Thank you very much for my birthday gift. Oh. Gift. We buy him cake and KFC and something. Wow. Yeah, sweet him. Yeah. When that? What do you mean birthday? Oh, which date? Which date again, Tata? Which? About the 28th? Or the 6th? The 14th? Yes. 14th. Yeah, tell dem seh have a blast. Enjoy your birthday, Tata. Hey, you have fun. The 14th of August. August. Yeah. Okay. Hear him, Lord. It was lovely. It was lovely. Yeah. Shot two. Yes. See, there's a blessed month, man. Full month, that month, yeah. And her mother one was Friday. Yeah. See it there. It's a blessed month, man. Yeah, so, man. Kino, big up yuhself and the team, yuh know. Don't stop doing what you're doing, I know, worldwide. Yuh deh a go and punch in the work, so who can participate and cooperate and reach out to the good work and the people of Trench Town, we're so thankful for anything at all, no care how small it is. Yeah, we're looking forward to it. We're not really forcing anybody fi go out of dem way or anything, but we give thanks and we'll be grateful for anything. Yeah. Just like how Tata deh here, we don't know no relative fi him. We're pushing the love and people show back love and rary and donate something to him. Thanks very much. Thank you very much. Yeah, wave to them. For all. Wave to them. Real kind. Huh? Yeah. Give them a wave. Yeah. So, Tata, you're gonna have your TV very soon, so I'm gonna check it out for you another week, yeah. Yeah? Eh? Man, get your TV. Yeah, get your TV and a little radio as well. Oh, yes, that's, so you have that's wonderful. Yeah, man, definitely. So, Dion, yeah, go and big up on yourself and Tata. Yeah. Just go and stay strong, yeah? All right, Tata. Yeah, man. All right, then. So, Dion. Yes, thank you very much. Yeah, Kino, big up. Yeah. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear that? K-Ray Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.